And we're hoping, like, noza kuba notuhereza music mpaka mpaka, not words, and we are ready to support you because we support music, we don't support words. That's very true. Yeah. Shanaaz, words ziziro music. That is okay. N'ebigambo. It is okay. Konka ebigambo wabireta ota? Wija no attackinga Phantom, you expect me to support you? Ekyeshongoro kyawe tinkukiteera because you are attacking Phantom. Okay. Yeah. Bring music eriyo netushemeza, twena nitushemererwa. Funny, we are laughing. We shall do it. Aho muri Mbarara, abantu abakutoora omuhanda ogukuza Katete, nimuza kuraba ahandi, ahabw'okuba n'ogundi muhanda. Wena n'ogwo gwa Katete tugakasisikiire. Nyowe mwaza egyo enjura tegusisire munonga. Gwasisikara. Gwasisikara. Yeah, gwasisikara eriizooba. Because I saw, oh, I saw someone posting it. Amaizi gagakiri nanka, konka gwakutakasisikiire munonga. So, ningira amaizi ga guri kubi. Let me tell you, enjura ya yesterday ebire too much. Shana mbwenu bajuure barabemu. Hoona nibamanya kwoga? Do they know how to swim? I don't know, konka nibabaasa kwega ahabw'ekyo. Actually, amaizi agakugyenda ningatiina, konka. Konka omuhanda ogwo, tukaronzereho omuntu akoraho beach. Wamaye, twine Katete Beach. Nonda kutuzara wa? Egyo tugiine. Tugiine, tugiine. Orutindo, buli nkuba bwetonya nga nyingi, rugwayo, simanya abarukukora, I think, mine tokamanya. Abantu abakora orutindo rwa wano ng'okuta ku university, bo barukora bata? Kuba obudde bumaze mu Mbale, siruhuliranga nga amaizi agakuruga, kugira ngu garuga hariya ahansi, garevoringa level y'orutindo. Tukubuuza Adera owa eg'enshonga, aturondere meeya, aturondere abikikwataho. Aturondere owukikwataho. Adera, are you watching? Orakora omuhanda okuza owe. Adera, are you watching? Turondere meeya, oturondere owukirukukwataho, atugambire habwaki orutindo rwa Katete nirugwa buri dakiika. Buri njura yatonya eri nyingi, nirugwayo. Buri njura yatonya eri Mbwenu amaizi nigaiza, eh? Tinkubaasa kutuura Katete. Nirwenda omushana mbwenu. Tinkubaasa kutuura Katete. Iwe. Hati mbwenu wanoza Katete. Nirwenda omushana. Nirwenda omushana. Wanoza Katete, enjura negwa otazayo. Otazayo. Anyway, reka tubirekyere enshonga. Ag'enshonga, tubirekyere Adera ebyo, itwe tuze omu music yaitu. Konka kandi naye ekindi eky'abakuumi kushootinga aba, you know? Anyway, I feel so, like, so bad. Yes. Habwokuba hati nikyoreka ngu buri omwe tari safe. Tari safe at all. Tari safe. If it can happen to that guy, it can happen to me, it can happen, no, buri omwe. So, mbwenu. Yaherize kuhereza speech ye y'omwabazyo. Ezo bamutwara amasasi g'amaguru n'ag'enyima. I saw a video, a short clip. Aho ogwo guy nanka owabire omukuumi we arikushootinga, there was no people, konka nashootinga, nashootinga. So, aho ningira n'obu yari omu muhanda, because bagira ngu yaheza kushootinga mukama we, yagyenda omu saloon yagambira abantu, "Mushohore." Yes. He did not shoot anyone, eh? Yagira ati, "Mushohore," and then yayeshootinga aho akahwamu. So, and I'm like, konka ngu nareeba some words ebi baquotinga ebi yayeita arikugamba. Ngu he was saying, tihariho school fees z'abaana be, omukazi we aine enda, manya biki, biki, biki. Mbwenu wanoreeba nashusha orikutaka ngu embeera egumire. Yeah, true. You get? So, abasirikare aba. No, so na story endiijo nindeebaho ngu abamazire nk'ameezi. Noreeba hariho stories nyingi ezikugamba ekintu nk'ekyo. Manya social media ekintu kyaheza kubaho nk'ekyo. Babanza kuranga, baranga someone else, not the right person ou bashootinga. And then within a few, nanka minutes, bataho ou bashootinga wenyini. Otegyendesereize nobaasa n'okukuranga. Ngu yanabanja n'okubanja. Anti, yaba nabanja, abaana tibaine school fees, omukazi aine enda. Kwegamba embeera yamugira eti. Kandi n'abantu abo. N'ekindi. Waaba nobanza, waita omuntu, n'owayeshashura, buweta, oba wesasudde. Kyo ekireetera okutuukamu. Nore, hariho yakitaho ekintu kihango. Abantu abagaiga, eh? Nobaasa kuba onyagire, otakanshashwire, oba otanyagire, oyonkyererize kukushashura. Kunshashura. Kandi emitwarize nayo. It depends on someone, eh? Let me tell you. Emitwarize, wayeita. Ariyo nayebuuza, kuwita mukama wawe okagaruka okaita, family yawe yakulosinga. Nanka nakora mic ya. Family yawe yakulosinga, wafuna. Katukozese kano. Ekwata kano. Hati twaza kukozesa emwe. So, Phantom, eki ariyo natryinga kugamba kihikire. Like, you've, Omuntu, abantu baawe, they are going to miss you. Baaza kubonabona. Remember, omukazi, nk'oku yagamba, if it is true, omukazi we kuba araabe aine enda, abaana baine kuza aha ishomero, nangwa yaaba naaza kugambira nka mukama we, ayekarakaasa agira ati, "You know what? I am not going to work. I am not going to work. I want my money." Mbwenu, it is good kwekarakaasa waaba noorwanira eki okoreire. True. You get it? But don't kill yourself, don't kill omukama waawe. Because nikiza kuba orugyendo ruraingwa, aba family ye kufuna ezo sente ezi babaire nabanja. Guy ku yaheza kuteera amasasi, guy, omuhanda yagenda na shooting kugira ngu. Haza eki tikikukwata aha basirikare bonka. Na n'abantu aba butoosha, eh? Na naitwe abakozi, itwe abakukora aha. Let me say, ka tugire ngu bakyerererwa kumpa sente, abantu bandi kubi, tinyine kweyita. Ninga shi tinyine kwija nkakwata manager nkamwita, ninga shi nkamuniga, nimushutamisa nti noreeba embeera eri eti. If you can't do anything, I am not going to come to work because landlord, landlady nandeeba ninkora buri izooba kandi tinkushashura. So mundekye mbe nshutami, ku muranshashure ntandikye nkore. Aba omuntu orikundeba ninkora na expectinga ngu nintunga sente. True. Hati mukoreho, mugire eki mwatereeza, oba mushashureho kakye, oba mukore ki, embeera etambure. Kwonka ku okweyita, ninga shi okaita manager, hati aho tinkumanya ekikukurataho nk'oku ogu yaabuuza ati, ku waita mukama waawe, ninga shi okaita embeera omuka baatereera, ninga waabaitira kimwe. Noomanya omukazi wenda kuhurira ngu iba yaayeyita, kuhurira ngu omushaija yaayeyita, it is really bad. Hati we wenka tinkumanya na condition ei arimu. Nikitwara amaani maingi munonga n'obumanzi bwingi munonga kweza kwita omuntu. Ninga, noreeba stories ezi bakugamba, noshanga hariho n'ekindi. Then you turn the gun on you. On you. Sure. There must be something big than eki turiyo nitureeba. Eki twahurira erizooba, ebigambo ebi yaatsiga yaagamba. So, reka tureebe ag'enshonga. Yeah, byona biri omu g'enshonga, mugategyereze. Nibatugambira ebirengireho ahari ebyo. Of course, twine okushaasha because n'abantu b'eihanga ryaitu. Itwe nk'abarwajumba shi ninga shi presenters, tikugira ngu kikwatire abasirikare bonka, ba ministers bonka, abari omu government bonka. No, it can happen to your brother, your who, ori omu government, ninga shi ori omu mahe. So, we feel sorry and may their soul rest in peace. Tugarukye omu music. Tuganiire aha nshonga ya Spice, ninga tuganiire aha nshonga y'Abatooro? Tubanze ya Spice kakye, then tugambe aha y'Abatooro. Turuge Kampala, twije kunu. Turugye Kampala, twije kimwe, tube turi aha. Yes. So, Spice arugire omuri Abu Dhabi. And Dubai. And Dubai. Yarugayo embeera etari nungi ahabw'okugira ngu guy akamubukinga arikugira ngu nateekateeka kwija kukora sente omuri Spice. Kwonka noshusha oti show tiyakora nk'oku guy promoter oku yaabaire naagiteekateeka kugira ngu neebaasa kukora. And promoter na Spice tibaaruganaho gye. Spice yaija, yaataaha, yaabyamaho na n'obuhe bwona na stress. I think bahitsye obwire bakwatagana. Noreeba omuntu orikugamba bingi, ekigambo nikimurekuka. Kimurekuka ashanga yagira ati, "Eki nakigambira ki?" Hati nk'oku yagizire ngu nabanja promoter ninga MC. Oba MC niwe ogwo, nanka DJ niwe promoter owabaire amutwire. Owakubanja we niwe yagizire ngu owaba amutwire weena niwe yabaire nabanja. Namubanja. It wasn't necessary, right? Kwonka kurugira ngu bakakwatagana. Anti, yatakuza kutayo ekindi eki yatayo eriizooba. Ati yakiteerayo ogwo. Abaasa kuba yakiteerayo ababaire, remember akagira ati, "Nyowe n'obu baakuba bari bariya babiri bagamba." Bariya babiri nibagira ngu baboycottinge shows ze. Yes. She's not supposed to be owa MK, she's n'owa NUP, tashemereire kuba naaza omu ba NRM. You get, eh? I think nibo, I think nibo. Kwonka Spice Diana niwe arikumanya nabo abu yaanagambira. Itwe tubaasa kuteekateeka ngu yaanagambira aba fans ku bari aha ndiijo. Atari na promoter, ari someone else. Kwonka ngu kutushomera nanka egyo ya Spice. Gishoma. Nyowe tinkubaasa kugishoma. If it is Nyowe, nze ngenda gisoma, walayi. If it is true, yeah, she's the one who have said so. Yeah. Ngaha haine tushemereire kuba nitukoma. Kanjirabe. Like, some words are too big. Oba oba osome gundi eno. Ebigambo binene. Ebigambo ni bihango, but maybe aine enshonga. Hariho ebikuba ebintu bikukunyiga, kwonka oshemereire kuba nomanya ngu this is public. Tibikweba. Nibiguma aha mitwe y'abantu, you get, eh? Like, tukozese soft words when we are talking to people, naye bwabeera Spice, public. Really? Gundi yagambye, "It's been a long day and night, 24 hours awake. Kati ng'embwa eja eyasamira ku mulimu gwange." That one is too big. If she's the one. Embwa. Embwa eja. Anyway. Let's stop from there. Yasabira ku mulimu gwange. We all want to be beggars. We hustle really hard. Thank you, Abu Dhabi and Dubai. Till next time. Noreeba oku yashemereire kukireeta, if she's the one. Nomanya abantu abamwe, omuntu nagamba, abantu bakikotinga ogundi. Okiza kukiza wa Spice Diana oshanga omwe yakiihireho. Yeah, true. Nk'abantu bakitambwize. Yashemereire kuba nagira ati, "Haza ndeebe owanyeshamira." At least, katugire ngu yanaragamba ekigambo okwashama. Konka, enki? Hati abantu abarikumweshamira yanamanyisa ba fans baba babaire nibagira ngu baboycottinge. Ningira abo nibaba batari na ba fans be, by the way. It's what she said. Your genuine fan. Tari mukizo bari mwakagira ati boycott, nje. I am not judging her because she has said so, huh? Konka ndi nimusupportinga aha murimo gwe. But I'm not supporting her aha kigambo eki yakozesa. Ekigambo ekyo kigumire. It's really, it is a strong word. Ni kibi. Konka omuntu nagira ekiniga. Yandikozesa amagujja. Nakozesa ekiniga. Abannayuganda si bangu. Naye nze advice gimpa abayimbi. Ku nsonga ya bino ebya Nga gwe promoter. Nze. Nga gwe promoter, nga Singa nze, singa ndi muyimbi. Mr. Pare. Nga DJ. Gamba nga gwe DJ. Nze nga DJ. Yeah. Sobola kulaga side ya politics muntu gumpagira. Kuba Abannayuganda entegeera yaffe nzibu nnyo. Kuba omuntu bw'aba asobola okuyimirirawo n'akutamwa, Annabel, because osupportinga MK, because osupportinga MK, n'akukyawa ng'ate abadde fan wo. Olabira ddala entegeera y'abantu abamu ebeera ntono nnyo. Kati mu mbeera ng'aba Spice nandibadde seraga, yes, waliwo ssente ezijja, babadde mu kukola ku nsonga ya MK, babeera mu kukola. Naye waliwo ssente ezijja n'ogamba, no, but it's like a party. If you invited me, I am an artist. Ndi omweshongozi. You've invited me on your wedding. Nija nakora. Ori owa NRM. N'owa NUP yanyeta aha mbaga ye. Still esente zakujanjara ni nk'ez'owa NRM. Ahabwaki ntakuza kukora? Because byona n'embaga. Ebyabo ebibakufa n'ebyabo. You see, nyowe ndiyo ninkora. Kwonka abahagizi. Ba fans nibo ekizibu. And another thing. Abahagizi nibeetaaga ba fans. And another thing. Emirimu gy'aba MK osanga mu mwaka kibaddeyo. Ntibyetaaga byona, nayetaaga sente, nayetaaga abahagizi. Noreeba. Ngeza kukugambira, waliwo emirimu egijja, nogamba naye guno omulimo kanguleke. Kati ng'emirimu gy'aba MK gibeeramu nga once in a year. Naye fan aba agenda kukuwagira enkya niddi niddi. Emirimu egimu osobola okugamba. Hariho sente, guy. We are looking for money. N'ekindi, tubanze tureebe we nk'omuhagizi. Naganyirwamu ki Spice yaza side emu? Side eyakwenda, iwe nk'omuhagizi nogobamu ki? At the end of the day, and by the way, sente ezarakora okwo, takuza kukuherezaho. N'ezarakora okwo, takuza kukuherezaho. Eki kyarakora iwe wari onyumirwa music. Ya nakikuhereza music. Mu blaming reka kyerugire music. Aha muntu agira ati, "I am not going there, no matter what." Iwe nkawe, abo kwani wari kukigoba? Abo kwani wari kukigoba? Aha, sigendayo. Okitegeera. Konka not a fan pushing someone akahika kwenda ngu ayetamwe because just yaza kweshongora akataha. Bafaani bazibu nnyo, olaba entalo ezisinga okubeera mu bayimbi. Osanga abayimbi n'abayimbi bakolagana, naye ng'entalo ziri mu bafaani. Bafaani bantu bazibu nnyo. Kati after her knowing that abo ni bafaani, she shouldn't be using those words. Nawe ayetwara amanye ngu ni ba fans, abirugyeho. Because, yeah, true, the more you, omuriro tigukuraza gundi. Watamu okagwenegyeza, nabo nibaza kwenegyeza. You get it? Eki yagambire, kiriya kariya ka video akabaire nikatrendinga everywhere, arikugira ngu n'obu bakuba bari bana ba fans bangye, I don't care, than singing for hundreds batakunsupportinga. That was enough for her. Nakayaringa kuba waguma noyeshongorera abahagizi bana. Tibaki, abantu, it was enough for us. Yeah. Promoters baba batakyakaga kuhereza mirimo abo kuba. Not her writing that word. That's it, anyways. Abe naza kwebaza aba nanka Dubai, Abu Dhabi, aheza agira ngu murare gye. Yeah, hakihwa, kwonka tatairemu ekyo ekigambo. It's really Ndebire nanka nakora video ne dropping wali ali CJ Champion. Naye ali aki CJ Champion? Akyageze nnyo, nnyo, nnyo. Musajja munene kuva dda. But atura muhango di, CJ Champion. Size yayongiire, nawe. Size yayeyongera, ni size yeyongera. Osanga emirembe gyayeyongera, engeri gye yava wano kati ali Kampala. Wano abeshongozi baitu bariyo nibagyenda. Nimwo omuntu nazayo, naza Kampala agiire kuperformingayo. Agaruka agiire kuperform. Ati ogu n'omurundi apangisayo. N'obu yakugumayo, but as long as nakuheereza music ey'okwenda kuhurira. Manya music is, nibagira ngu music is a language. Like, n'obu akuba natuura aheeru, akweshongora Orunyankore. Weza? Yeah. We, nitumusupportinga. Kwonka noreeba ekintu ekikuheza kikabaho, Annabel, naguma nayeshongora Orunyankore, ahendera arurugiremu. Kandi simanya okwo n'obutamanya ekyokwenda. If you know what you want. Kyakibire omuntu akabura kumanya ekyakwenda. CJ Champion amazire kuno obwire. Ya associatinga n'abantu. Yaza omu some labels. That is Super Rich Gang. Yazamu, nabimanya, namanya Western, namanya Kampala oku bikukora. So, yatuura Kampala akaguma natuheereza music erikushusha nk'eya obu abaire ari kunu. No problem. Because naza kufuna bookings kunu, na kuriya. Abantu abakora Orunyankore, aba bari nka MZK. MZK. Medotex. Medotex. Borekire, MZK shi nayeshongora Oruganda hati ninga? Nakikora Orunyankore. Konka akabanza katarya. Bona bakaba bari aho. So, oku yabaire nashoza music ari aha, nawe wakicomparinga n'obu ari Kampala kiri kita? Gwe obadde wano. Byona nibishushana. Ate nga wagenze Kampala asiriseemuko. Asiriseemu. Asiriseemuko. Yali ali wano. Tashuize. Tashuize. It is all the same. Maybe he's going through something. It's not the same. Yali ali wano, yali afulumya. No, I'm saying, by the time obu yagiire kuriya, yafuna some challenges, but he's going to come. Na nagira. So, ekyo nikiba nikya affectinga music yaha. No, even if yari aha, he can get some challenges. Ekindi ho n'ekikugira ngu, yanayeshongorera, ku narikweshongora Orunyankore, ku yaza Kampala, Orunyankore yarureka yatandika Oruganda, ninga shi another language, English, wancenga, nikyo kinanengyezaho kumanyisa. Banza orebe, maybe, ku wakuza kuriya, ku wakuza Kampala, omuntu atunga idea yoku servinga audience yoona eya Kampala, eya kunu. Take a look at General John. So, embeera niziguma. Nomanya ngu General John omu byeshongoro byona hati nagaitamu ekintu ky'Oruganda. Oruganda, yeah. Mpora, mpora, mpora. Naza kwenda abeere nka Tonix. Kugira ngu akaza Kampala, it's what he wants. Konka Kampala Yeah, ku okuza kuriya, kikuheereza ekishushani ekindi. Noreeba twaba turi omu kicweka nk'eki. I know why he's doing that. Let me give you an example. Twaba turi omu kicweka Mbarara, twena nituba nituteekateeka enteekateeka emwe. Emwe, waza, Ku okuza Kampala, I'm telling you, ku okushiftinga waruga omu kicweka waza omu kindi, enteekateeka neehinduka. Iwe niiwe orikukyetamu. Music gw'okora, oine kukora music erikukora ki? Erikukwata ki? Music ni nk'omuntu, let me tell you. Hati noreeba Phantom, naruga aha, nkaza Kampala. Nimba ndi nka Gion. However, tinkweshongora. Konka, borekire hurira, tinkuza kuba forced kuza kugamba Oruganda. Because I know anytime, any day, ningaruka kunu. Naye oine kukora ekintu ekikuza kukwataga, ekijja kukwataganya na bali. Kashi nikyo kinkumanya nti, whereby wolabira ku Ray G, bwe yagenda eri, afokasinze nnyo okukola collabo n'abaki? Konka omu n'atamu Oruganda. Naye ng'akoze ekintu ekikola ki? Ekiteekawo eri bond. Yeah, exactly. Okitegeera? Kati na bano nga General Gion, engeri gy'ali Kampala, olaba ateekawo bond y'okuyimba Oluganda mu nnyimba ze. Whereby Oluganda lw'anaayimba, kijja muteerawo bond okukwatagana n'abantu abakoze ki? Let him look for those people, kora collabo. Bagambe Oluganda. Nawe abaforcinge kutamu Orunyankore somehow. Nawe agume aha Runyankore rwe, arupushinge, barumanye with those collabos. You get? Not him. Ati manya yaguma natandika mpora, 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 mpora. Ekyeshongoro kyaka, noshanga kiri Oruganda rwonka atari. Of which kyaza kumwita. But if you get someone, yes, n'obu wakuba ori kunu, okatamu Oruganda, it is okay. You are this side, we are all Ugandans. I'm not stopping you from using Ruganda because twena turi abantu. Na n'Omunyankore, Matt, nanka, Miss Henry. Miss Henry nayeshongora ebyeshongoro, athrowingamu ebigambo by'Orunyankore. By'Orunyankore. That is perfect. Konka ku orakyetemu ngu if obu naza Kampala, I have to sing Ruganda. Nibiza kunanka. Ahabwaki we natamu otugambo tukye tw'Orunyankore. Fact Zamani tari Kampala? This guy. Nayeshongora Oruganda. Fact Zamani. Ninga kiri omu Runyankore. Exactly. Yeah. He's in Kampala, but he's doing Rukiga. Then that is okay. Yamarayo bwire ki? Nomanya ekikukira kubateekanisa obwire bwingi. Omuntu yazayo kugira ngu abe niho, kare yatakakwasire gye musically. Yaza Kampala, natunga abantu bakumushomeramu bingi. Master planners baba bari. Manya nibakushomeramu, but ekyokwenda niki? Gwe, nibakuhereza abantu nibaimuka, agira ati, "Ha, Annabel, oshemereire kuba nokora oti, nokora oti, konka nimanya eki nkwenda." But you give him time, noza kureeba yahinduka, yatanga kuteera Oruganda. It is bad. And it is bad and possible. Tinkumugira ngu okweshongora Oruganda ni kibi. But he needs to pull us. Abakiga, Abanyankore, afite kuri. Bwatuuka eno afuna nga collabo nga akwate bali bayimba Orukiga. Exactly. Bali ayimba Oruganda. Aha, ninga kyekyo. Hati kwarafune, aha, good thing bamuhaire collabo. Bebe Cool. Amuhaire collabo. Reka Bebe Cool, handikira Bebe Cool ebigambo by'Orukiga. Then Bebe Cool akuhereza eby'Oruganda. You mix, create that bond. Konka otahindukire. Because no one is going to change. Ngu aije kweshongora Orunyankore because nayenda ki? Bond kunu. At least naza kukakeepingamu, Abanyankore tugenda hariya aka Akanyankore akiyatamu. Akiyatamu. So naiwe, use that chance. Bebe Cool kumuraza omu studio, muhereze ebigambo by'Orukiga. Bimuhe, bimuforcinge abyeshongore. Abigambe. You get, abyeshongore. Create that bond, otehindukire, kandi nawe atahindukire. We are all Ugandans, endimi zoona nituzetaaga. Bring that bond through that. That's very true. I love Anne Kansiime. Anne Kansiime nimumureeba, nabigamba, konka byona nabimixinga. Gamba Oruganda, gamba Orujungu, gamba Orukiga, gamba N'obu yakuba ari aheeru. N'obu yakuba atari mu Uganda. And that is what they call ngu ariyo nacreatinga egyo bond ey'okukwatanisa ahakuruga, n'aharikutuura, n'ahu yaaza. Haroho owakushaba aha Twitter, yakushaba Weshe by Ray G, bamweta Robert Mnanche. Yeah, that's very true. So that is it. Hati okwo katurugeyo. Hati okwo twaruga Kampala, twaruga Kabale. Twahingura. Hati katuze Fort. Reka tuze Fort. Hati Fort. Aba Fort nimugamba ki? Turi kurungi. Hariyo obugambo bw'Orutooro obw'okumanya? Empako yange ni abwo, akiki. Abwoli, akiki. Atooke. Akiki. Afantomu. Afantomu. Empako yange ni akiki. Kandi eyawe? Nimugamba ki? Aha, wakihurira. Hari bari abeshongozi nibo. So, we have Hilda. Yes. And who is this guy? And nibamweta, asa, izina rigumire. Nibamweta, what is his name? Ekyeshongoro kiine? Ayebare biki? Nibamweta Ayebare something. Aha mukutu gwa TikTok. And then Muzamil. Muzamil, eryo erindi? Ayesiga Muzamil. Those are his names, yeah. Hilda, Ayesiga Muzamil. Those are their names. Omuhinjo. Aha, Omuhinjo. Yeah. Do you have it? Yeah, I have. Teraho kakye. I want those. Sound etaliko be. Tukuza kugambaho bakimanye, kakye, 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 kakye. Kakye, then turugyeyo. Rekera aho. Eya, omuhinjo korobe. Eya, omuhinjo korobe mali. Eya, omuhinjo korobe. Eya, omuhinjo korobe mali. Ekintaha n'ensero za Kalemu, omuyaga gukitambire. Ayasongoire omutima gwange kutoora nkugwireho. Kankukwate nk'akahuli, nkukwate nk'ekyatika. Baby, come close to me, forever I'll hold on to. Omuhinjo korobe mali. Anyway, that song. Omuhiijo, nikimanyisa ki? Hanyuma tinkuza kubiiha because Orutooro nimbaasa kuhuriramu bikye bikye, kwonka eby'omuhiijo, manya biki biki, tinkuza kubiiha. Omuhiijo gorobe mali. Otatubiiha. Nangwa na nyowe tinkahiize. But anyway, the song kikatrendinga. Yeah, naba nokihurira. And it's a nice song. Kwonka, ekyatrendingire, noreeba egyo part, eiziremu omwishiki. Omuhiijo, na, na, I think nikyo baataireyo. Aha TikTok, nikyo kyatrendingire. Yes. So, story eri eti. I just watched them. Kandi abaishiki nimukyenda kureeta enanka. Nitwe twakureeta entaro? At this point, I am supporting her. Sure. Tinkukira kusupportinga ebintu just, but ebi nawatchinga, if it is true, ekyakugamba nikyo. Kandi n'obu video niwe yakyegambira, even the audios eziriyo nizitrendinga aha TikTok, she's the one. I support her. One, she said, noreeba egyo embaga erigireho y'aba ba big TikTokers, yeah, Aviator and Mina. Aviator and Mina. Nibo babeshongoreire. The guy was there, but the chick wasn't there. Omushaija akazayo wenka? No, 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 no. Omushaija. Niwe bayetsire? Omushaija, story yoona ngiine. Omushaija, let me tell you. Fumita. Kanfumite emboozi. Mina omugore, ou barugire kunanka, akakora challenge nk'abandi, akakora challenge. And then the chick was happy, bakora challenge yaitu, biki, biki, biki. So, yaza omu inbox y'oha? Yamina, yamugira, "Thank you so much for the challenge," biki, biki, biki. Hati Nina ngu amugira ati, "Oh, by the way, you guys, this song is nice. I want you to perform on my wedding." Yes. I don't know when was that, but y'omwishiki, oh, okay. Ngu omwishiki yamuforwardingire enamba y'oha? Y'omushaija. Because omushaija initially niwe yabandize, niwe yayatereire omwishiki ngu bakore ekyeshongoro. Ekyeshongoro eky'omushaija. Bakore. Yeah. So ngu akamweta, then omwishiki yatamu amaraka ge, bakora nka ekyeshongoro nka collab, I think. So ku yamuhaire enamba, yagira ati, "Nka nimanya guy naija kukora ki? Ku baraheze business naza kunyeta, mbe nyeshongore part yange, nawe ayeshongore eye." Omwishiki oba natuura Kampala, I think. Oh, guy niwe arikutuura Kampala, oba nkofiisi. So mbwe tibakutuura mu kicweka kimwe? But boona n'Abatooro. Guy aine group. And guy namanywa Fort munonga. Kusinga omwishiki. Kukiza omwishiki. Omwishiki nawe n'omweshongozi, konka did you know ngu n'omweshongozi? Konka we aine eiraka rye, though takamanyirwe. So ku yaheza, he wasn't, I mean, she wasn't around. Ebiro byahika, Nina yacontactinga ogwo, ayiba, ningira bayikirizana, you know, ebintu ebi. Akasente bikirizana. Ku bagiire kuzayo aha mbaga, guy yagyenda n'ondiijo mwishiki. Atari oriya, ondiijo mwishiki arikweshongora, eiraka rya the original person ori omu kyeshongoro. You get? So abantu batandika kugira, "Ogu shi nikwo kwakushira." Mbwenu nk'ebyo, you know, people bakureeba live. Kandi ekyeshongoro tikikagizire video. Bacomparinga eiraka. Bare n'omuntu. Of course, naiwe nobaasa kureeba omuntu. So, which means they were disappointed. Buri omwe, nimbaasa kureeba, I be happy that I've seen you. Obwire niiwe. Iraka rirungi. Ninga ondiijo amureeba babe disappointed. Yeah, exactly. So, chick yagira ngu abantu batandika kumwoherereza obu video, gira, "Hey, that is you." Biki, biki, kandi atari we. Then ondi, abandi batandika kucommentinga ngu abaire atakumanya na lyrics. Kandi kiri ekyeshongoro kiri eki. Exact, you get what I'm talking about. Yeah. So, chick yagira ati, "Nonyita ota nkiriho? Nobaasa kuronda ota ondiijo kunza omu bigyere nkiriho? Ntangire, ntakozire ki?" Then yaija yamugira ngu guy yamugira, yamuha reason y'okugira ngu takubaasa kuza aha stage wenka ninga shi kweshongora wenka. Takukikunda. So instead kugira ngu oriya yaatariho, improvise ondiijo. That is wrong. Because kandi omwishiki yagaruka yagira ati, "I have ever seen him arikuperforminga wenka kandi aine collabos." Ezo collabos arikuzeshongora. And he is not the only one okozire collabo na nanye. N'abandi beshongozi, oba n'aba Kampala, oba n'abankahi. Let me give you an example. Spice yanayeshongora omusheshe. If Ray J is not around, Spice will sing. She picks you, she picks someone from the audience. Obumwe, mpora mpora, yeah. Konka not ngu yaija nawe, yatambura nawe, ngu ekyeshongoro nekyo. You get? Oh, yes. Ondiijo n'obu akuba batamupikingire. Katurigire ngu noha ondiijo oine collabo n'aba Kampala. Who? Ani? Levixone. When Levixone is in Kampala, nayeshongora, ahereza abaana beshongora part okumanya eya Ray G ninga shi Levixone nawe agizamu. Konka te must ngu naza kutambura n'omwojo ngu kuba nanki oriya aine microphone ayeshongore part ya nanka. So chick yagira ati, "Ninyenda justice. Tinkubaasa kunkora enshobe, abantu bakajudginga omuntu otari we, bamwetsire ngu ni nyowe, okansiisira ekishushani, everything." So guy nawe yazayo yagira ngu we, niwe yateiremu sente omu audio. Ekyeshongoro ekimanyisa niki? Yes, nikibaasa kuba kiri ekyawe. But you're not supposed to use someone when I'm still alive. Nfiire shi? Sure. So that's what the chick was, yes. Chick nikyo eki yaanagamba. Kuri noogira ngu akaba naatambura na n'omugore wenka, at least yaaheereza omu bantu ababaire bariho audience ngu beshongore part y'omwishiki. Because ekyo kyeshongoro nikimanywa, nibakimanya. Then that was okay. Kwonka oriya akaija nawe, yaakwata microphone, n'omwishiki yaakwata microphone, and they started kweshongorera omugore. I'm sensing something here. Omwishiki nibabaasa baba bacollectingire sente. Omushaija kuri bamuhaire sente zirikumara, maybe omwishiki akakimanya. Omwishiki nareeba ngu akashemereire kuba nasharinga n'aha sente. Nitubaasa kwiha aha nshonga y'omwishiki yakugamba amaisho, ahabw'okuba But she's right. Tihariho omuntu owakuba akwitsire. Iraka rye ririmu. Habwaki atakufuna sente? Tihariho omuntu owakuba akwitsire ahabw'okugira ngu ya perform. No, kwonka takubaasa kurwanira sente kandi ateshongwire. You get? Ekyakurwanira n'ekintu kimwe. Manya. Stop using someone omu iziina rye, omu image ye, ngu niwe. You get? Nabaasa kugikoza nk'enshonga nk'okwimukira. Kwonka ekintu kya sente eki nakyo nikireebamu nk'enshonga nkuru. Agizire ati, because, Omuwala oba olaba, ndaba ensonga enkulu eri mu kya sente. Oyinza osanga oluyimba mukoze collabo, nibakuyita rwimba rwali rwa babiri. Nosanga sente bazikuwa, de toyagala kuwako. You're not supposed to give her if it is like that, because aba bakubeshongora. Mama, noreeba, noreeba. It's not a business. Let me show you this. Nkubuuze. Noreeba omu kubukinga. Omwishiki akakimanyaho. Eki yabaire namanya, akagambira guy agira ati, "If it is Mina, I can even sing for free." Wakireeba? Tiyamweta, yakozesa ondiijo. Yagira ati, "I'm not minding about money." Enshonga endiijo. Ngu, "I'm not minding about money." Let me tell you, eki muriyo nimugamba. Omwishiki bakamugambiraho omu kubukinga. Akasente nijako kara yakabazi. Eby'embaga, you are not supposed to be there all the time. Well and good. Baba bookinga babiri. Nibaza kubaha esente z'abantu aba. But if they book one, it is your money. Oriya tiyayeshongora, period. That person, the second person is not going to fight. Nonda kungira ngu abaine collabo katugire no. Rema aine na Bebe Cool. Ahi bakweta Rema ha mbaga, aine kuherezaho Bebe Cool? Ninga aine kugenda nawe? No. Noreeba enshonga yaaba, noreeba enshonga. Kyangezaako, omuwala mutuufu. Kuba webeera gundi ono, Rema ni Chris Evans, Rema wagenda nayimba oluyimba lwa Naleetayo omusajja Evans omulala. Taliiwo. Bwamusanga ku venue namuyitako namugamba yimba. Kibeerawo ke. Bwamusanga ku venue nagamba kola ki. Naye okumuexportinga okumujja nikiraga ngu muze babiri akole ki. That's twacenga omwishiki, exactly. Wakicenga? Okwefuula omwishiki atari kibeera kibi. Nikyo. Konka shati shuwa tanga omwishiki taramwihiraho. Taramwihireho because akaija, abagore batambura nabo. Abagore bari ahagati, omwishiki ari aho, guy ari aha, nibeshongora. Nabaasa kuba yamupikingire batakagira stage. Nabaasa kuba yamupikingire kare. Nabaasa kuba yamupikingire kare mu audience, abantu bakiri aho, maybe nakumanya. No. Konka ekindi, nyowe ekintu eki nkureeba, eki tukwehuzya. N'okugira ngu ogu akakora challenge eky'okubanza, omwishiki akakora challenge. Oruyimba rwa, sorry, ekyeshongoro kya trending. Yatunga gig. Tiwe yabandize kurabamu? Batakakontaktingire omushaija? Bakabanza contact. And she was right, akakontaktinga omuntu, mukama w'ekyeshongoro, wakatamu amaraka, mbwenu yakora nkakora. So she would have taken that gig by the way. Exactly. Ate eky'enshonga niho erikurugaho hoona aho. Enshonga ekizibu kiri ngu, guy did not call her. Guy put someone else to act like her. That is the big problem eki ariyo narwanira, and she's right. Konka hariho endiijo, then I am not supporting her. Konka if it is that, arikuinsistinga ngu takwendera kimwe, ngu guy ateho ondiijo acting nkawe, reka ngambire, nyowe n'ondiijo tukamutaha, tukamugira ngu Natasha. Arikugamba naiwe, omwe ebigambo atakubicenga, konka arikugamba omu iziina ryawe, omu iraka ryawe. Tuba nitwita brand yawe. True. So if that guy keeps doing that, naba naitira oriya. Oriya. Kyakyetaaga ogende okikora, already okay. No, ati noreeba yaaba atariho. Ekimanyisa n'okugwenda ngu ba omushango. Yes. Impersonation. Yeah, exactly. Nikyo kyariyo narwana nakyo. It's what even the videos ariyo nagira ngu stop impersonating me. Exactly. And I am supporting her. Ahi ntakumusupportinga n'okugira ngu guy ahu araaze kweshongora hoona amuheereze sente. Ninga shi abamwine. Naiwe oine ebyeshongoro byawe nibaba bakubukingire, nawe bamubukinga the same. Nawe nabaasa kugyenda kuriya ayeshongore kiriya kyeshongoro. And she's not supposed to go with any man kuza omu kishani ky'omwojo kweshongora part. It is, ekyo nikireebeka because naanye ninyeshongora bakataho part y'omwojo ningira. Konka ati nikiba nikitaana. Everyone nabaasa kukireeba. Konka nikiba nikitaana omuntu ou wapikinga aho. Konka oriya yaija akagira ati mbwenu akaija omu bantu abatakumumanya. Nomanya waija omu bantu abatakukumanya, okagira oti nyine Phantom. Reero aho n'owaita omu kishani kitari kyawe. Tokwegamba eiziina. The moment turi aha show, reka turye omu by'embaga. Turi aha show bagira ngu Levixone, biki, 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 and Ray G. Wancenga, hakaija omuntu ondiijo akwatsire omuzindaaro arikuactinga nka Ray G. For us, abatakumanya Ray G, we are going to think it's Ray G. And he's not the one, n'obu akuba ateegambire ati, "It is me." Yeah, yeah. Wancenga, so that's what happened. Nanka T Paul aine show. Ariyo nagamba na Emily Kikazi. Then bagira ngu T Paul na Emily Kikazi baza kweshongora Omwanya gwa Emily Kikazi janga Phantom. Aha, omukazi ondiijo, hati kandi kabataho omushaija ondiijo. Haija nyowe. Tibakuza, abatakumanya Emily Kikazi, they will think ninye Emily Kikazi. Ninza kweshongora nta? Ate nze ndye ebigambo because tinkumanya lyrics za Emily Kikazi. You get? Na T Paul ayeshongore, bataahe. But Emily Kikazi is right to pin T-Paul. Yeah, true. If I am not around, go and perform that song alone. Go and perform until twaki turi babiri. Na Emily Kikazi yaba ahari. Client wakamugira yeshongore ekyeshongoro ekyo. And T-Paul is not around. She's not supposed to bring someone in T-Paul's image. Yeah, yeah. Akyeshongore wenka. So that chick, I support her 100%. N'amazima. Ate aho na n'omukago niguba gwaza. Niguza kutaana. Babe batakakikore na video. Now no one knows the chick. Nawe kunonya ngu video ebiriho. Yeah, yeah. Twamanyire omwishiki. Actually, omwishiki namumanya today, naheza kureba videos arikuyomba. So, byona nibishushana. Reka tutahe, anyways, stories ziri nyingi. I got to go really. Okay, thank you so much kureba ngu wategaitaho aha program Orwajumba. Program egi nekuhikibwaho aba Mikasa Hotel, obashyiriraho wanoza Rugazi, obase kutunga obuheereza burungi munonga. Baine oburaaro burungi, ebyokurya, ebyokunywa, games, indoor games, iwe orikukunda okushutama ahansi okazaana emizaano etari emwe n'emwe, cards and everything. And then every Sunday baine live band. Nituza kuba nitubareeba izooba rya nyenkyakare, nanye ne Tash UG hamwe na Mister Party on the ones and twos. Omuheereza na Annabelle. We are out. Reggie City Boy from this beat. Weshe we. Yogenda nga bwamerinda.